Éilla hoói don, taáki manúic íbar hoboror mazé sodka jariya foóñse fare. Toi endilla óile insánottú wosiyot goillé hoddúr malor mazé wosiyot gorón jaiz asé dé, takot asé dé córiyotor mazé. Tuñí moribár agottú zodi wosiyot goró dé óile tuáñr malottú kessú Allar rastar mazé, éilla bála rastar mazé hóros goríballa, yáto yetim ókkolore yáto miras no faibó dé maincóre tuñí de asé ki sodka goittó hoiyó dé óile, wosiyot goijjó dé óile, de asé ki tuáñr mal zín eri zaibagói hínottú tin barat gorí aré, tin barat gorí ek barat becor mazé. Yáttu ar beci wosiyot gorí no faribá. Tin baratottú hom gorón aró afzol wosiyotor mazé. Kiyólla Saad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu Makka Corifor mazé biyaram foijjíl, biyaram foijjíl de asé ki moutor hálotot foóñiccé goi, lekin Allaye basaiyé. Toi manúice buijjé dé hondilla mori zaibói, manúice hoódde, "Ya Rasulallah, mottú mal beca beci asé, mottú miras foinna honíkkene bana de asé 2000 fua asé dé. Edún mal ín hoçé ditum. Hétolla mui yián fosón gorór modde hondilla thiañ bekkín loiyaré Allar rastar mazé sodka gorí felaiyum." Keén hoó ya Rasulallah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, hoódde no, jaiz no óibo. Hoódde noóile ya Rasulallah, tin barat gorí dui barat sodka goríyum. Hoódde no, jaiz no óibo. Tar mottor hoódde hondilla, hoódde ya Saad, tin barat gorí ek barat wosiyot gorí faribí dé. Hoódde ér uddé ín beci. Tui zodi tor fuaindóre, tor mirasdarore tui zodi duniyar mazé maincór ikká át no tanibálla buli tui zodi endilla gorí tuáñgor banai rakódde óile moribár cómot mazé, hoódde yián tuáñlla buli beca beci bála. Foóror ikká tará át tanon yiánottú aré. Hétolla ulama ókkole hoódde hondilla, wosiyot hoódde íba tin barat gorí ek barat malor mazé, becor mazé na. Tui wosiyot gorí faribá, yáttu bec no faribá. Te yián buzá de hondilla, zetará niki moribár agottú endilla fuain de asé ki dóro, cótan óile, yáto fuain biyadob óile, maa bafor no sár, maa bafor naformani gorér, yáto de asé ki nizor bibiye bewafai gorér, guccá gorí aré moribár agottú thiañ foicá bekkín loiyaré, mosjidor mazé gola de felar, sodka de felar, wosiyot gorí felar, tarare bekkún mahrum gorér, yián de asé ki beci boro guná. Tuáñr fuain hóraf óileyo, tuáñr fuain de asé tuáñr naforman óileyo, tuáñr bibi zodi tuáñr formandar no óileyo, tuáñr mirasdar bútottu honó zon zodi tuáñr ducmon óile de, tuñí tarár hók tuñí de asé ki mahrum gorí no faribá, becittú tin barat gorí ek barat tuñí hókum, yáni wosiyot di faribá. Accá, en óile hon tarálla buli wosiyot don? Hoilam de endilla wa. Miras zetará niki faibo, ítaralla buli wosiyot no, zetará niki miras no fa, hínolla buli wosiyot. Mani hondilla dóro. Uggwá manúic, manúic de asé ki, uggwá fua failto. Uggwá yetim fua failto, nizor fua no. Te yetim fua failto, te yetim fua de asé miras no faibo honodin. Toi manúice hoi fare, añí ehón mori zaile añár doulot ín de asé ki, añár fuainde, añár beçiye, añár bafe, ín loi tará miras fai zaiboi, baáttu aró de asé ki yetim fua mahrum ói zaiboi, honikka no saibo. Héndilla óile yetim fualla buli de asé ki wosiyot gorí zaiboi. Bec bák óile tin barat gorí wosiyot gorí ín loi di zaiboi. Toi yáto de asé manúic íbaye ekkán mosjid banaibolla buli arzu asé manúic íbattú. Yáto de asé ki hodún egana guccí bái futain ílla, yáto bóin futain hodún asé, decór mazé ílla oinno zagar mazé tará miras no faibo de hoi fare, tarálla de asé ki wosiyot gorí giyói, añár malottú tin baratottú ek barat ín tará barat gorí diyo. Ek barat íba mone gorí mosjidor mazé yáto yetim fuaindóre egana guccí ziín miras no faibo, bekkúnore barat gorí fuan fuan sai sai dibo, yáto noóile honó ek dhakor mazé dibo ói zaibo. Toi wosiyot gorónnan wajib naki mustahab? Ulama keram ókkole hoódde hondilla, age Islamor cúrur mazé wosiyot gorónnan wajib accíl. Fisóttu fisóttu de asé ki monsúk óiyaré mustahab ói giyói. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, hoódde honó uggwá musolman, honó uggwá musolman hoódde ek rait, dui rait hoódde baáir no zaibo, ílla hoódde manúic íbar wosiyot, íbar balúcor tole hoódde hámaha táa foribó. Kiyólla? Mumkin de asé ki tuñí hodún maincóttu thiañ for. Yáto tuáñttú hodún maincé thiañ far. Insánor háyat moutot biccác nái, mumkin mori zaiboi. Hoóñtte more hoói no fare, toi zodi endilla wosiyot lekí eille, mottú fálana edún thiañ far, yáto mui fálana edún thiañ famor, endilla zodi endilla ar tuáñra enen goijjó, enen goijjó, mor thiañ loi endilla wosiyot goillé, mor thiañ endilla zama asé, endilla wosiyot gorí endilla zodi eri zade óile, mumkin de asé ki manúic íba moillé, manúic íbattú maincé hók fadde. Híin, íbar malottú haçi loiyaré fuainde miras dara, mani adai gorí félaibo. Ar zodi maincóttu zodi íba fadde óide óile, malín de asé ki mori baade mirasdar hók ói zaiboi, mirasdar ókkole cúndor gorí maincóttu mutalaba gorí faribo. Abdullah bin Umar radiyallahu anhu hoódde hondilla, zedin niki añí hádis íba fúinni, hoódde edilloti honó rait añáttu bái no za, illa añár 1200 tolo hoódde wosiyot leká táke. Toi endilla zodi honikka wosiyot goijjé de óile wosiyotore honikka lari no fare. Wosiyotore lari no fare, illa ze niki wosiyot goijjé íte lari faribo de. Hodún maincé de asé ki ducmoni goríyaré, yáto rag goríyaré wosiyot ín bodoli féla, de asé ín bicí haram, bicí guná. Toi wosiyot zodi goijjé de óile, moribar agottú manúic íbaye wosiyotore amotto báñgiyaré mani firi wafes sai faribo né? Dóro masalan manúice hoódde hondilla, añí moille añáttu añár malore mani só barat gorí ek barat fólana madrasar mazé diyo. Amotto hoddin baade saddin no more, hoódde añáttu thiañ lager, añí de asé ki thiañ hín wosiyot zibá goijjílam, wosiyotottú firi aiccí no diyum. Manúic íba firi ai faribo náki no faribo wosiyotottú? Wosiyotottú firi ai fare. Manúic zodi moribar agottú zodi wosiyot goijjíl íba zodi moribar agottú wafes aiyé de óile, hoódde firi ai fare. Yián jaiz, kiyólla wosiyot gorónnan jaiz de etolla buli firi aiyónnan jaiz. Wosiyot gorónnan mustahab, etolla firi aiyónnan jaiz. Toi endilla de asé ki wosiyot hoódde íba moribar agottú nafez gorí no fare, mori baade nafez gorá fore. Manúic íba aijjó no more etolla. Aijjó ottó baki asé. Toi endilla de asé ki wosiyot hoódde íba malore tin barat gorí ek barat bec bákor mazé. Tin barat gorí, yani ek barator mazé wosiyot gorí fare de. Toi endilla de asé ki manúic íbaye wosiyotor mazé hoddúr bodol gorí fare. Mani hondilla, manúice hoddúr hondilla, añí moille añár malottú dóro hát barat gorí ek barat fólana etim fuaindóre diyo. Amotto hoddin baade hoddúr hondilla, endilla no, añár malore de asé ki tin barat goríyaré ek barat fólana etim fuaindóre diba, ar ek barat madrasar mazé diba, ar ek barat de asé ki añár fuañijja fólana diba. E bodolé náki no bodolé? Bodolé. Hoódde wosiyotor mazé tobdil, tagyir gorí fare, jaiz. Toi wosiyotore baáz size batil gorí féla. Ére bútottu honnán hoilam de yián, moribar agottú íba zodi ruju ói zagói de óile, halas, añí wosiyot goijjílam de yián firi aiccí, no gorí, wosiyot yián añí haçi félaiyi. Añáttu yián mazé niyot nai, yián hoilé wosiyot yián batil ói zaiboi. Zalla niki wosiyot goijjé yián añára mutalaba gorí no faribo. Toi endilla de asé ki ze sizzán dibolla buli íbaye wosiyot goijjé, siz yián de asé furi giyói, yáto yián azi giyói, yáto yián de asé dóngco ói giyói. Mori baade saádde ki siz yián mani di no farer manúic íbare. Furi giyói, noóile báñgi giyói, noóile suri ói giyói, honókkán ói giyói, hoódde noóile wosiyot íba batil ói zaiboi. Masalan, ekzone hoódde hondilla, añí moille añár garígan fólana de asé ki yetim fuaré diyo. Saádde zedin moijjé edin moronor fúañti fúañti garígan suri loi giyói. Sur ókkol ót fai dibo, íte mori giyói, halas, tar garí loi zaiyói. Sur loi giyói garígan, tuáñra saádde engori bolak didi, saádde no far. Halas, noóile zalla niki wosiyot diyé, íte aiyóre mutalaba gorí faribo né? Añáre tuáñrar bafe de asé garígan dito hoiyé, garígan de nai, sur loi giyói, tuáñrattu thiañ báñgi diya hoi faribo? Arekkán kini diya hoi faribo? Na, no faribo. Yáto garígan furi giyói. Halas, siz yián zodi dóngco ói giyói de óile, azi giyói, suri giyói de óile, yián zodi wafes aní di no faille, muta